Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil munfaridi bil ijad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalil ibad, wa ala alihi wa ashabihi ulil bahjati war rasyad. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tala umruhu wa hasuna amaluh." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian yang berbahagia. Marilah saban sari sabe-sabe geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa oleh Allah nyang mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe babandum sapoe 'on detik malam nyang berbahagia nyoe, mantong mampu tagrak langkah, mantong mampu taayun jaroe untuk geutanyoe hadiri saboh acara, yakni memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sedang berlangsung bak malam yang berbahagia nyoe. Sementara ureuëng-ureuëng nyang laén, ureuëng syik lôn nyang berbahagia, le nyang ka hana lé neubri keuseumpatan, bahkan mulod nyang ka u likot na rakan geutanyoe mi nyang duek di sampéng, nyang tajak sigoe tajak deungoe ceuramah. Tapi bak malam nyoe teuh takalon di sampéng kon lé ureuëng nyan, bahkan ureuëng nyan ka neucok pulang lé Allah hana lé sajan sapat deungon geutanyoe. Barangkali Teungku, rakan kamoe nyang hana lé geubri keuseumpatan udeb, tapi kamoe mantong geubri keuseumpatan sampoe 'on malam nyoe di Allah. Mereka sudah menghadap Sang Pencipta akibat penyakit terlalu parah yang mereka derita. Jawabannya tidak pula karena na ureuëng nyang hana sakét pun akan woe bak Allah. Oh Teungku, barangkali terlalu tua usia mereka. Jawabannya tidak pula, karena na ureuëng nyang mantong muda pun hana musti troh watée tuha akan woe keupada Allah. Tapi geutanyoe sampoe 'on malam nyoe, Abu, ureuëng syik lôn nyang berbahagia, mantong taudeb di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Itu artinya barangkali umu bonus geubri lé Allah keu geutanyoe, geuneuk kalon lé Allah ho tapeuabéh dan pat tapeuseuneulheueh. Mudah-mudahan bak malam nyoe geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe menjadi saksi dan bukti, tamohon tameulakée bak Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe teumasok hamba-hamba-Nya Allah nyang peuabéh umu dan peuseuneulheueh lafah bak teumpat nyang neuridai oleh-Nya. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem saban seunajan, mari geutanyoe mohon tameugadée bak Po teu Allah. Hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat, panghulée ureuëng Arab dan Ajam, boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya, nyang bak abad 14 silang telah lalu di Semenanjung Saudi Arabia, menghayunkan pedang di tangan turun dalam lapangan peperangan demi tertegaknya panci Islam, yaitu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang teungoh geutanyoe peringati detik-detik bak malam nyang berbahagia nyoe. Kepada hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat yang berbahagia, nyang paleng ulôn tuan khususkan Penghormatan ulôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe adalah kepada Ketua BKM nyang ban lheueh ilantik saat nyoe. Pat toh gobnyan? Nyang toh? Ketua BKM saat nyoe toh? Toh? Peue ka beurangkat? Ngola, alhamdulillah. Padub na umu, Pak Ketua? Padub na umu Ketua ka leubeh kureueng? 50, karab beurangkat. Pak Ketua, kon lah ketua nyang tukang keureuja nyang lôn neuk peugah. Boleh tua karena peungalaman na bak ureuëng tuha. Ureuëng tuha tukang ngieng kalon, nyang sak teugon-teugon tok aneuëk muda. Bak ureuëng tuha peue tayue kalon, peue tayue teugon. That takarat, kheun di gobnyan uroe Minggu, uroe Sabtu ka beurangkat. Maka Ketua BKM nyoe, malam nyoe alhamdulillah ka lheueh geulantik beuseureuta deungon poksi-poksi maséng-maséng. Yakinlah hai mi, meuseujid geutanyoe mulai eunteuk suboh han lot. Han lot ureuëng di dalam. Artinya ureuëng lam keuleumbu mantong lagée biasa. Insya Allah, nyoe kon pél sijuek Teungku lôn bi. Teutapi, lôn meulakée bak Allah deungon beureukat na fakir miskin dan aneuëk yatim bak malam nyang beurbahagia nyoe nyang hadir, dan deungon beureukat roh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad nyang geuhadiri bak malam nyang beurbahagia nyoe. BKM nyoe beubeutôi-beutôi jeuet keu badan keumakmuran masjid, bék jeuet keu badan konflik masjid. Sabab meunyoe BKM nyoe badan keumakmuran masjid ka tarhok, artinya generasi-generasi nyang ubé-bé noe nyang teuduek ikeue geutanyoe nyang teumpat tapulang nanggroe tapeujaroe agama ka na teumpat meunumat. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi, artinya sama membicarakan hakikat perjuangan Rasulullah. Lahé Nabi cit sama-sama ka tateupeue bak 12 Rabiul Awal, mulai nek-nek geutanyoe sampoe unoe hat taperingati. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, Habibullah keucintaan Allah, nyang lahé daripada, nyang ayah daripada sidroe ureuëng nyang mulia, Abdullah, nyang mak neuh Aminah, kon ureuëng nyang meureuh, ureuëng teuhoreumat mi, phon jangak keunoe. Nabi Muhammad lahé dalam tuboh ureuëng nyang gét. Pakon Nabi Muhammad gét? Kareuna ureuëng nyang tukang peulahé ureuëng. Neuseuôt hai bék teunginggik gob. Ureuëng, ureuëng gét. Pakon gét Nabi Muhammad? Berwibawa. Pakon? Kareuna ayah geuh ureuëng meuwibawa, kon lahé daripada ayah ceulaka. Maka malam nyoe lôn peugah, bila ingin taneuk bicara tentang kelahiran Nabi, bicaralah tentang hakikat bagaimana Rasulullah memperjuangkan agama Islam sampoe saát nyoe ata Nabi ba geutanyoe nyang teungoh tapeulaku. Geutanyoe tacok tatiru, geutanyoe taikuti, itulah hakikatnya yang sebenarnya bagaimana cara hidup Rasul. Rasul mulai lahé gobnyan dalam kandungan hana lé ayah geuh. Maka andai kata bicara geutanyoe jinoe pane si pulan po pulen nyan aneuëk yatim, maka jih batat, maka jih hana jeulaih. Rasul sebagai contoh. Rasulullah hana ayah, artinya meuninggai teuleubeh awai. Mak neuh begitu pula beurangkat sebelum Rasulullah baligh. Rasulullah selalu dititipkan kepada perantara-perantara Abdul Muttalib, Abu Talib, dan seterusnya Rasulullah. Ikuti jejak perjalanan Rasulullah, hana gengsi bak neumita rezeki nyang haleue hai aduen-aduen meutuwah. Neupeurabé kaméng gob, neupeurabé domba gob, tidak menjadi seorang menjadi gengsi bak mita rezeki nyang haleue. Begitu pula hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di teungoh-teungoh kaum kafé dilakab deungon Al-Amin, keupeurcayaan. Rasulullah udeb di teungoh ureuëng jameun kaco balo, di teungoh jameun geulab gulita, di teungoh jameun hana meuho arah, ho kompas agama nyang seubeunarnya. Rasulullah tidak terlena dengan kehidupan mereka. Awaknyan mabök, Rasulullah tidak ikut mabök. Itanyoe kon, ideh Bireuen awak jieb arak, hinoe Juli, meutumpom ureuëng lam lueng. Itanyoe, Rasulullah tidak pernah terlena. Terus selanjutnya Rasulullah neubina keluarga. Nyan pun pula hakikat memperingati dakwah bak malam nyoe, karena meunyoe tacerita sejarah kelahiran Nabi, sejarah yang paling panyang adalah sejarah Nabi Muhammad yang hana pernah abéh-abéh. Bina kitab nyang talop berbeda-beda berbicara. Talop kitab nyoe meunoe bicara, talop kitab jéh meudeh bicara, talop kitab jéh meudeh bicara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umong 25 thon ka na meukeuluwarga. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe, 50 boh kalender ka maté, mantong meucewek-meucewek, tinggi-tinggi, meureujoh-reujoh babah. Pane péng ngon meukawen droeneuh mi, buet meu'en chip bak simpang teuh malam. Pane péng, hana péng. Beu-o seuiet. Lheueh beu-o seuiet. Udeb lam gampông, geureutak-geureutak geuchik, teulat BLT. Nyang keu nyan sagai tugaih. Tapi bak geutanyoe hana, meukeusud jih inoe hana nyang meungaku nyang meunan. Nyoe ureuëng meungaku na bacut-bacut sapat, saban deungon maklum. Tapi insya Allah ngon beureukat taperingati Maulid Nabi bak malam nyoe peue tujuan? Perubahan. Nyan hakikat dakwah seubeutôi jih. Beuna perubahan, nyoe ka na manfaat dakwah. Meunyoe hana perubahan, hana manfaat tapeugah dakwah. Peue atra teungku manfaat? Paleng kureueng beuna manfaat meulhèe macam mantong. Nyan deungoe bak lôn malam nyoe hana panyang dakwah malam nyoe. Peue panyang-panyang that droeneuh mi, lôn sateuk ka lôn ék moto poh 2 lôn jak iho u Aceh Barat sabab. Hana panyang-panyang dakwah, malam nyoe beuubah lhèe macam mantong ka jeuet. Peuduek dakwah keu ukeue ubah lhèe macam teuk. Peuduek dakwah keu ukeue ubah lhèe macam teuk. 10 thon peugah dakwah teungku, habéh gèt ureuëng dalam gampông teungku. Uroe nyoe pakon hana ubah-ubah lagèe that sabé teungku. Perubahan hana tacok intisari bak keuhidupan Rasulullah. Nyang peurtama, lheueh peuduek dakwah, bèk meubalek nan meulasah lé, nyoe ka na faedah. Ka saboh. Abak jameun thon 80 teuingat lôn mi, han patéh tanyong bak ureuëng tuha teuk. Thon 80 nan meulasah teungku, kon meunasah lagèe geutanyoe tuléh jinoe. MLS meutuléh, meulasah. Meunan tulésan jih. Peue droeneuh nanggroe, na udeb nibak masa nyan. MLS, Meulasah Juli Teungku Lampôh, meusti lagèe nyan. Dudoe thon 80 watèe teungku kai modis beutruek-truek nan meulasah teungku. Hakon lé MLS, peue tuléh MNS, meunasah, ya kan? Nyoe uroe nyoe cukôp yo lôn uroe nyoe takot mubah nan meulasah sigoe teuk. Kon lé MLS, kon lé MNS, peue cit meunan soh. Dakwah siuroe seupôt meulasah soh laju. Seumeujid ban lheueh talantik BKM, lusa ka ilantak lawan laén. Barô karab-karab paih ka yakin teubacut, ka icu kotak amal dua boh. Watèe karab jeulaih BO teungku, i dalam badan BKM, ka ikompanye keu partai jih, ka beungèh awak laén. Maka jih lagèe geupeugah bunoe. Pinah masalah bah politik teuntang lôb dalam agama, beukeureuja sama teuntang keumakmuran masjid. Nyoe kheueh teumpat nyang paleng mulia, nyang teumpat masjid. Seuteulah Ka'bah Baitullah adalah masjid-masjid. Sehingga masjid nyoe geulakab, bèk lé, nyoe masjid nyoe kan? Bèk teuka salah peugah nyoe. Nyoe. Iron pih han jeuet peugah, sang hana meuserius pih peulantikan bunoe. Nyoe. Nyoe masjid sidroe ureuëng agam, droeneuh ureuëng agam nyang gohlom na keumampuan. Gohlom mampu, man istata'a ilaihi sabila, neubeurangkat u Tanoh Suci. Al-jum'atu hajjul fuqara. Neubeudôh neujak seumayang dua rakaat, nyoe iron phala haji meurumpok. Uroe Jumaat, nyang gasien-gasien, nyang han ék jak u Tanoh Suci. Nyang gohlom mampu beurangkat keudeh u Tanoh Suci, nyoe keunoe tamong uroe Jumaat dua rakaat ureuëng agam. Mi, nyang na lakoe neuh, na yakin neuh uroe Jumaat na geuh inoe? Halo? Halo? Pat kah Mariana? Na yakin neuh na lakoe neuh inoe uroe Jumaat? Abang dalam tugas, bèk sampai enteuk tembak awak inan. Hai. Nyoe geujak u haji ureuëng agam. Sidroe ureuëng kaya geuwoe Tanoh Suci, Teungku. Ka lheueh geujak u Tanoh Suci, geubeudôh woe u gampông gobnyan. Keuwajéban Jumaat mantong na, gobnyan hana lé phala haji. Tanyoe fakir miskin, na pahala haji tajak seumayang Jumat. Nyoe masjid, bék peusoh. Maka BKM nyoe nyang ka tabeuntuk bak malam nyoe, nyoe hakikat agama pula nyang teujadi. Badan Kemakmuran Masjid, ureuëng ka ipeumakmu masjid, luar biasa nyoe geubri pahala di Allah Taala. Maka bék mubah lé nan meulasah, bék lé mubalek nan masjid. Nyoe ka na faedah peugét mulod. Mugreb ka na ureuëng meudua boh saf. Suboh ka na ureuëng meudua boh saf. Leuhô ka na ureuëng meudua boh saf. Asa ka na ureuëng meudua boh saf. Mugreb ka na ureuëng meudua boh saf. Nyoe ka na manfaat peugét dakwah. Peuet boh desa. Halo, Pak Ketua? Pak Ketua? Peuet boh desa, padub? Peuet. Limong. Limong boh desa woe keunoe. 10 droe mantong teubiet saboh desa, 50 droe ureuëng suboh. Nyang ka sigohlom peulantikan nyoe kiban keujadian? Tujoh. Tujoh droe ureuëng. Sadik ngon burông. 10 droe neuweuek mantong, neusuet droe lam ija krông, 10 droe mantong suboh. Droeneuh ureuëng inong bék neupeulimbot lakoe watée suboh. Na peue neuhi, sibuet droe nyan. Bah geujak geujak meuratéb-ratéb. Peumakmu masjid 10 droe. Limong boh desa 50 droe. Saboh saf, dua boh saf peunoh ureuëng. Tapi uroe nyoe toh taeu di Aceh. Lôn ureuëng jak-jak, Teungku. Lôn ureuëng jak-jak, kadang-kadang leuhô lôn bak meulasah gob, kadang-kadang mugreb bak meuseujid gob, Teungku, lôn seumayang, tajak jiôh-jiôh. Tapi kadang-kadang weueh até di Teungku. Na masjid manti-anti peugét uroe nyoe, geureubang kon ubé nan Teungku, lapan goe nyan raya-raya, masjid Teungku luar biasa lagak canggih. Ureuëng seumayang Teungku suboh na peureunah lôn piôh bak saboh masjid Teungku. Oh Teungku, nyoe han kupatéh, nyoe mulai malam singoh, malam nyoe lôn ka mulai jak u gampông gob lam keudeh nyan. Lhée droe Teungku, ureuëng tuha. Ureuëng ka tuha lhée droe geujak peudeb jamaah Teungku i masjid. Lhée geuh mi, lhée geuh. Lôn kheun lôn bak supir, bak seumeujid nyoe taseumayang, karab suboh. Beudôh supir peutamong moto, kira-kira na bak u lah i sampéng, leubeh kureueng lôn dong i sampéng nyan. Lôn treun, lôn cok ie aqua lôn, lôn rhah muka, lôn jieb, lôn piep rukok sibak. I meuseujid gob ka iazan. Lôn kheun bak supir lôn, "Nyoe peue seumeujid lhée bukon? Kok hana ureuëng azan?" "Nyoe Teungku, pucak ubé raya neukalon, kiban kon seumeujid ikheun." Óh lheueh nyan lampu dalam, lampu seulamat datang jiplueng-plueng keunan, lampu seulamat datang, lampu balap-balap nyan udeb di dalam. Tapi kok hana ureuëng bak gob ka iazan? Ikheun lé supir lôn, "Teungku, sang i likot na ureuëng ipat lhée droe." Keubeutulan meuseujid nyan Teungku, i likot meuseujid Teungku na neuheun. Na neuheun, na su gincir-gincir awak tiep-tiep udeueng. Nyan bék teubayang laju nyang ka seumeujid jih. Bék tajam that ulée anu. Ilôn hana kupeugah pat sabab. Na ureuëng lhée geuh Teungku geujak. Lakée meuáh ureuëng tuha, lôn pinjam nan droe siat, i kamoe watée tuha singoh kadang lagée nyan cit. Meunoe ka bungkôk Teungku geutôb tungkat. Lhée geuh geujak Teungku, jumlah tungkat-tungkat na nam geuh suboh nyan. Geubeudôh geutamong keunoe Teungku. Seb tuha ka Teungku. Seb brat tuha ka, sang leubeh kureueng umu geuh sang Teungku, lhée geuh meunyoe na beda sang Teungku ithon-thon sapo sagai. Nyang sidroe, sidroe kureueng 17, sidroe kureueng lapan, sidroe kureueng sang. Geujak lhée geuh, rupa jih ka lheueh gato Teungku. Ka lheueh gato, nyang jak ukeue nyan tukang azan. Nyang i likot bacut tukang kamat. Nyang bak teungoh-teungoh bunoe nyang geutamong bak awai bacut tukang meuseulaweuet pancéng-pancéng ureuëng. Jadi watée tatanyong Teungku, "Hai Abu, treb ka neujak-jak lagée nyoe lhée na hana udeb jamaah suboh i seumeujid nyoe?" "Alah hai Teungku, kamoe nyoe si ureuëng wakaf tanoh keu seumeujid jameun. Kujak cit awak nyoe han item jak, hana ureuëng seumayang, lheueh wakaf lé nek lôn tanoh jameun bak peudeb seumeujid Teungku. Droe ku si han udeb lé, lusa ka meuninggai." Seb tuha ka Teungku. Geubeudôh geumeuseulaweuet di gobnyan, meunurot droe geuh gobnyan pih tuwoe geujak beuet jameun. Lheueh geuazan Teungku, lheueh nyan geumeuseulaweuet, dudoe geukamat lé sidroe. Tukang azan Teungku pih lagée haba nyan Teungku. Watée geujak rot likot seumeujid rot binéh neuheun Teungku kan. Hinan na udeueng panamé iti ikheun lé udeueng, yeh ngon ya azan. Hai ka saban ngon jih meunoe cikok ureuëng azan. Teugemat miet hana lé normal. Allah, pam tumpah. Taroklah na aneuk dara meupeuet droe, iwoe i dayah, ipike jih teumeujid jih na seumayang jamaah lagée i dayah. Bai kala ureuëng azan teungku ka reubah ateueh keuramik teungku keumbong cakrong iplueng iwoe, balap. Troh u rumoh geutanyong lé ayah, "Keupeue kawoe hana kaseumayang?" "Seumayang ayah, ureuëng azan ka meuninggai." "Pajan?" "Tanyoe ban." Aneuk meutuwah nyang azan nyan ilôn sek kuturi nyan, ureuëng wakaf tanoh, biasa gobnyan. Lheueh geuazan troh bak hayya 'alas shalah, reubah pansan 5 minét, lheueh nyan geubeudôh geukamat, jak lom. Beudôh beurangkat, meunyoe dit-dit na ureuëng nyang tapeutimang teungku, nyang meuseulaweuet saboh lagée. Nyan Nabi, salam alaika, nyan Rasul, ansang ka ikeue keu Nabi watée meunan. Tuwoe geubeuet jameun geuikot gob. Igai meuseulaweuet gai keudeh. Ya Nabi, salamu alaik. Ya Rasul, salamu alaik. Ya Habibu, salamu alaik. Salawatullahi alaik. Gobnyan hana, nyan Nabi, salam alaika, nyan Rasul. Teuntang ka ikeue Nabi watée meunan. Buet meuseutôt-seutôt. Nyan tatarek, bék meunan neukheun, neujak beuet, teupeugah jak beuet. Alah, kamoe ka tuha, peue tabeuet lom teungku, kon ka geuturi lé malaikat. Brat geuturi bak adék mak geutanyoe, kan sayang gusuk-gusuk, teungoh tum geupeuduek. Sabab uroe nyoe meunoe, kamoe ureuëng seumeubeuet lam gampông, si teuteteh ureuëng-ureuëng tuha sigoe-goe teungku, tayue kheun ayat seumayang nan honda gatoh, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa nusuki wa suzuki wa Yamaha wa Satria," geupeuduek. Ya, nangko. Teuteteh ayat seumayang, di sipeuet 20, geutanyoe ya inong-inong, meunan cit, lôn na seumeubeuet cit ureuëng inong. Nyang bak seuôt bék tanyong geubeudôh dong geugeureutak tanyoe. Bék ilée ureuëng droe ka lewat fardhu ain, sipeuet-sipeuet 20 kon ka jeulaih, kon ka jeuet, seuôt ju. Ka teungku. Seuôt ureuëng inong. Ka? Ka. Cikheun tiga. Pulang kheun. Wujud peue arti? Kidam. Wujud, arti wujud kidam. Ansang kop preman bak geujaweueb. Ansai gobnyan hana wajéb meurunoe lé, ka jeuet meunan arti wujud kidam. Ansai gobnyan kan lakoe geusingoh panitia kiamat, geupeurôh gobnyan sidroe tamong syeuruga. Nyoe hakikat ka saboh. Bék soh lé meulasah. Nyoe ka na manfaat peugét. Nyang keudua, dalam gampông bék na lé paké-paké ngon teutangga, apalagi paké-paké ngon saudara droe seundiri. Sabab Rasulullah nyang hakikat tapeuringati bak malam nyoe jroh that-that budi peukeurti. Rasulullah hana musoh, lawan meunjadi kawan. Itanyoe uroe nyoe kawan meunjadi lawan, meubalek. Lheueh peumilihan geuchik, tim sèh ngon nyoe ngon tim sèh jih ka hana paih, ka meupaké. Hana pukahi. Kutupu buet ka mandum. Nyoe na soe peugah, hana payah peugah ilôn, kutu'oh keudroe ku. Geuchik nyoe, geuchik jih ka peugét keulompok. 200 boh KK lam gampông, 400 boh keulompok jeuet, lagèe keulompok Yahudi. Hinoe peugah, "Piléh jih nyan nèk-nèk hana beutôi." Beudôh warék nyoe nyan tapiléh pas, ma ku ikei kon partai keupeue jih. Ipeugah nyoe, nyoe nyan tapiléh gab that. Tampa kleu keu partai lom. Nyoe tapeugah jih deungoe, ukeue tapeugah haba hanjeuet lé. Ukeue nyoe hanjeuet lé tapeugah haba, ban takheun kiban nafas pas, tum isoh lé awak hana pas. Nyang blah deh kiban, ane nafas, ata awak lôn nyang gab that, ka meungamok partai laén. Troh awak likot, pane na jeulaih partai Aceh nyang paih, ma awak lôn peue partai bui ma keuh. Ka karu teuma. Hanjeuet lé meuta peugah haba api ukeue nyoe. Maka jih lôn kupeugah inoe lam kawan ramé meuta watèe sidroe-droe han tajeuet. Uroe nyoe tapeugah, malam that malam, kai Samadiyah. Ipoh teuh. Nyoe bék na lé pike-pike. Saboh ma, saboh yah teuh pada dasarnya dalam gampông. Soe nyang ék geuchik nyoe, geuchik nyoe, geuchik nyoe, beuhan lôt jeuet neuék aju. Tapi watée meunang eunteuk bék lé neupake. Watée meunang neurangkul. Geuchik jih nyang hana meunang awai, neuboh lah gobnyan asai keudeh bék teungiek-ngiek geuh. Ramé sang? Iban. Lam seumeujid lah aman, lam seumeujid meuteupeue tan di noe tapeugah haba. Nyang keujeuet lam seumeujid neulôh, bék lam ueh leumo. Awaknyan iduek beurai. Ya kuai pai. Pakek ngon beulo dalam gampông. Nyoe malam nyoe, lôn kira lôn peugah haba ngon keuluwarga, maka lôn jeuet peugah langsong. Bak kaniak undang lôn, meuhan peue kupeugah. Beugét, bék meupake, teutangga ngon teutangga, saboh desa beugét beuharmonis. Tanyoe nyang ka lheueh tabeuntuk dan bak ujong na lôn deungoe tanyoe sang keamanan ubena peumuda gampông nyoe. Ka abéh mandum ka gét gampông, ubena mandum jeuet keu keamanan. Awak meukasabai han jeuet lé tamong keunoe. Nyoe uroe nyoe nyang glak kuikée kon awak tukang that meukasabai jih tukang angén lé pam nyan. Ban taboh jih keu keamanan, tajak bak keudè kupi teungoh ipeucén aneuk chip jih ipreh khem yah. Nyan tajak ho ka Teungku Imum neujak rot likot neurheng bak ulée meunyoe na. Nyan anggota BKM nyang tukang iduek bak keudè kupi ka ipeubalek HP, ipreh aneuk skater. Nyan neujak neurheng bak ulée. Eh, na boh seudeukah biuk. Nyoe makna tapeugét maulud, tapeugét dakwah untuk tajalin persatuan dan kesatuan dalam mencapai satu tujuan keridhaan Allah. Nyan, teutangga ngon teutangga beugét. Mi, sigohlom tapeugét maulud di geutanyoe na beungéh ngon teutangga, sabab musoh nyang paleng rayeuk adalah teutangga rumoh teuh. Gob hana mungken. Neuék RBT dari hinoe Teungku, neuék moto, neuék pake ngon lôn keudeh u Keudè Bungkah. Hana mungken, troh keudeh ka teuseul teusot lidah neuh gitulok, ka hék neuh. Hana mungken neuék pake ngon teutangga cukup bagah jeuet keu lawan, maka desya meupake ngon teutangga cukup rayeuk. Seungab le. Ngon teutangga ngon BO persoalan. Ibeudôh aneuk geutanyoe blah noe Teungku, icok aneuk batée, umi ipupo keudeh geurudum keunong jeuneula blah deh, plak tajangak teupo aneuk. Teuo lakoe teupo laén. Ka aneuk jih. Ibeudôh singoh, ijak aneuk iték gobnyan ban lheueh céh Teungku, aneuk iték peulati bebe noe lapan neuk, iéh bak teurah gobnyan. Itoh ék Teungku, punoh pintoe. Ban geuteubiet teupo aneuk iték. Preh siap-siap. Singoh ijak aneuk manok gobnyan. Tup geugidam. Dikak nyoe geupreh ijak aneuk iték bak teurah gobnyan. Tup geugidam. Musoh bubuyutan. Na aneuk miet blah noe iwoe, impake ngon aneuk, iwoe keudeh. Troh keudeh peugah bak mak, "Mak, lôn geupoh." Pat geupoh aneuk, inoe bak rueng geutrom-trom. Nyoe, hana tanyong ilée tanyoe, sang-sang aneuk miet ka jujur ipeugah. Padahai aneuk miet ubé noe mantong, ék peumeulhö tanyoe. Ngut ateueh baréh ngut. Binoe aneuk miet iwoe meuong-ong iklik, laju tasilak ija krong di geutanyoe peurumoh lakoe teugolée iwoe. Eh! Bék beuhe that ngon aneuk miet, ngon lôn sigoe lawan. Sigoe geukheun ngon lôn, simeutée iék bajée daster. Ikab blah deh pih hana kureueng. Eh! Bék ka peubeuhe-beuhe droe, ka pike ya peulakoe kah raya misée, ka rhot peulakoe teuma. Gobnyan bruh geutarek simeutée. Lhée goe teungku geutarek, daster ka keunoe meusawa. Nyan hana lé teungku. Teubiet ju luwa teungku geureupang-geureupung, meulhö teungku bék tanyong, abéh boh langgoi meuseupreuk lah abéh. Bak ureueng inong meulhö teungku lakée meu'ah ayong, lakée meu'ah mi peugah keudroe nilai siat dang-dang kuwoe lôn neupeugah droe nilai likot keulai keu lôn. Dan peugah-peugah lah. Meuseupreuk teungku peue-peue nyang na, ka lagée tuyul teungku. Geutuwa peumuda i seumeujid ateueh balée nyoe teungoh iduek ngon Teungku Imum treb kai gampông tanyoe Teungku hana ureueng-ureueng peuke beutôi kai geupeugah Teungku Sopian ka harmonis. Aneuk meutuwah geukheun Teungku Imum bak geutuwa peumuda. Na siat ka irhem itangen aneuk miet, iet irhem. Teungku Imum, mak lôn ka geupoh kak cah. Nyang beutôi, oh, ka lawée Teungku Imum baja-baja, habéh tarék dua geuh sapeue tan na lé. Teungku Imum geupiké, "Ya Allah, ya Rabbi, malam baroe, balik dakwah kai meulhô lom, milék empat jih." Geubeudôh geuék honda, geukheun bak ketua pemuda, "Ék aneuk meutuwah, tajak u likot, jeuet. Nyang tuha-tuha urosan lôn keu Teungku Imum, nyang muda-muda ka peulaku ikah." Ban trok keudeh Teungku Imum ban geu-eu cit mubajée tan na lé bandua Teungku Imum, ya geumuda useuha Teungku ureuëng gata tasawuf geutôb mata Teungku geuistighfar walau geupeujareueng bacut. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Hana geu, hai meukeusut jih meunoe geupeujareueng ngat deugeu ngat jeuet tadong keu saksi, ka nyan Teungku Imum. Meunyo hana taeu pane jeuet tadong keu saksi, kai balek awé ateueh rueng tanyoe. Di aneuk muda Teungku hana istighfar, imeuta peureudée u onggot cot idong Teungku, alhamdulillah. Nyan lheueh peue beda mazhab jih hom. Mupake musoh buyutan, jangankan tingkat nyan, tingkat keuluwarga uroe nyoe dakwah siuroe seupôt. Hakikat Rasulullah geubina, Nabi kon saboh peurumoh geuh, cukôp le peurumoh geuh Rasulullah, tapi harmonis. Itanyoe sineuk Teungku lagée saboh weue. Rasulullah Teungku kiban cara nyoe hakikat peugah mulod untuk tagali kiban perjuangan Rasulullah dan kehidupan Rasulullah. Ini hakikat yang sebenarnya. Itanyoe, i Rasulullah beda ngon tanyoe. Memang beda tanyoe umat geuh. I Rasulullah, jangankan tingkat droe sampai troh bak aneuk geuék geupeutron Tuanti Fatimah. Bak Saidina Ali meulintée geuh nyang melahirkan Hasan dan Husein, mantong lagée droe geuh dari watée ideh. Itanyoe uroe nyoe beda. Pakon? Karena hana tacimtok iktibar. Setiap ada acara nyang lagée nyoe, sulit that untuk tapeugét perubahan. Mupake uroe nyoe jangankan tingkat nyan, tingkat desa, tingkat keuluwarga Teungku, tingkat rumoh tangga uroe nyoe Teungku rab hana aman lé di Aceh Teungku. Lam keuluwarga rab hana aman lé, ci neupike sigoe mi. Lam kaka geutanyoe na ureuëng lapan mi. Lapan lam kaka droe na ureuëng. Nyang ka wajéb seumayang limong, suboh padub droe na teusuet lam TKI. Halo? Pak Kah Mariana? Hai? Na nyang wajéb seumayang limong i rumoh, suboh padub droe nyang na teusuet lam ija krong untuk ijak seumayang. Hana teuntée na mandum Teungku. Tapeugah mantong itanyoe uroe nyoe, "As-salatu imaduddin, faqad aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Seumayang nyoe tiang agama, barangkasoe nyang peubuet ipeudong agama, barangkasoe nyang tinggai ilhoh agama. Lam kaka tanyoe 10, nyang seumayang tok lakoe sagai Teungku ngon peurumoh, lapan tukang peudong agama Teungku, 10 tukang lhoh, pajan idong agama, cit teumiki sigoe. Peureuseh lagée tapeuubat luka ngon ubat kuneng Teungku. I watée ka meugeurupeng tapike ka puléh, padahai kon, imiyueb meulanoh laju, ikurok putôh pha Teungku. Maka uroe nyoe, nyoe gambaran tanyoe. Maka perjuangan Rasulullah berhasil neuba dalam agama hana leubeh nibak limong macam. Ci deungoe beugét nyoe. Meunyoe neupraktek nyoe Pak Camat, Pak Sekjam neupraktek nyoe i gantoe camat. Gét gantoe camat nyan. Pak Babinsa neupraktek nyoe i gantoe, gét limong macam. Karena nyoe peurintah Al-Quran bak Rasulullah. Droen Pak Geuchik neupraktek nyoe dalam gampông, insya Allah gét. Teungku Imum meunan cit, geutanyoe keupala keuluwarga, ho ka dua dun, nyang ka lheueh meukeuluwarga, nyang ka na peurumoh, ka na aneuk. Neupraktek limong macam nyoe, nyoe berhasil, jaminan Allah. Toh. Ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka syahidan. Wahai para nabi, lôn peurintahkan bak gata syahidan. Makna syahidan meunyoe bahasa klasik umum monitor arti jih. Rasulullah berhasil neuba agama deungon limong macam. Yang pertama syahidan, monitor. Apa arti monitor? Rasulullah neutamong lam tuboh ureuëng tuha, angkeu jeuet Rasulullah hantom na lawan ngon ureuëng tuha. Rasulullah neulôb lam tuboh aneuk muda, nyang keujeuet Rasulullah ngon aneuk muda hantom na nyang poh. Rasulullah neulôb lam tuboh aneuk miet, artinya bergaul dengan anak-anak. Hana lom lam sejarah tateumé aneuk miet ubena neucok aneuk batée irhom Nabi, hana. Pakon syahidan geumonitor? Peue makna monitor? Lôb lam tuboh aneuk muda. Islam nyoe akan berjaya jika na di tangan kaum pemuda. Meunyoe droeneuh aneuk muda neutem pakoe keu agama, Islam jaya, teumasok bak droeneuh inoe. Tapi meunyoe aneuk muda nyoe hana lé tampil di garda utama di bidang agama, Ingat, kiamat, syariat akan tenggelam. Kon agama nyang gadôh bak geutanyoe, aroma kehidupan bersyariat seolah-olah hana lé terjadi. Maka aneuk muda tulang punggung utama. Aneuk muda tulang punggung utama. Beudôh aneuk muda jak u masjid cok miet azan. Meunyoe aneuk muda tukang azan mi, nyan ureuëng le tertarik kepada agama. Pakon? Karena Rasulullah nyang taperingati bak malam nyoe, tukang azan adalah Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah cukup lagak su ukuran tudong ié, nyan ban lagak su. Mai tanyoe uroe nyoe toh ureuëng azan teungku, 80 thon ka u ateueh lagée tapeugah bunoe. Ukuran tatanyong padub ka umu na bu, tatanyong bak ureuëng azan padub ka umu na bu. Alah aneuk meutuwah, hana kutu'oh lé umu lôn, pokok jih ngon meulasah tuha lôn geuseuôt. Nyan teungku. Ngon meulasah tuha gobnyan geupeugah. Maka tapeulheueh uroe nyoe ureuëng tuha kan hana beutôi, ka hék gawai ureuëng tuha, geuneuk istirahat. Leubeh-leubeh tapeugah geutanyoe meunyoe aneuk muda tukang azan. Meuseu buleuen suci Ramadhan mi, buleuen puasa. Nyoe walaupun ka barô tamong Maulud phon kan, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadi Awal, Jamadi Akhir, Rajab, Sya'ban. Kan 7 buleuen ka puasa lom nyoe, itu tapike treb mantong. Meuseu aneuk muda nyang dikeue, tukang azan aneuk muda, bileue aneuk muda, imum aneuk muda, lheueh seumayang taraweh poh 9 kureueng 15. Nyoe hana payah tanyong nyoe, neujak seumayang droeneuh mi peue han? Pasti neujak. Meunyoe ureuëng tuha, ureuëng azan ureuëng tuha, lheueh teungoh jeuem nyang ka lheueh keu pasang infus-infus gobnyan i rumoh sakét. Óh watée lheueh nyan, imum pih lagée haba nyan maté atrét babah thot. Óh watée lheueh nyan, bileue pih hana jeulaih, troh keunan meutika gohlom meuleueng. Lheueh taraweh meuseu, seumayang taraweh lam Ramadhan meuseu, tapujoe bak ureuëng tuha, poh 2, jujur, neujak peue han? Han, dah deh hana payah tanyong, hai jak cit. Poh 2 hana ipeumalem droe ureuëng hinan teungku. Pih nyan aneuk muda meuseu taraweh tapeugah kan. Meuseu lam buleuen Ramadhan. Taboh keu cuntoh garda aneuk muda nyang ikeue, aneuk muda tukang azan, aneuk muda jeuet keu bileue, aneuk muda tukang dong imum mi, poh 9 lheueh taraweh. Mandum ureuëng peunoh meulasah. Cok miet lé aneuk muda ya azan. Hayya 'alas shalah. Lagée nyan awak azan mi, na meuri beudôh bulée na? Beudôh, berarti na bulée awak nyan na. Nyan na pui beudôh. Cukôp lagak awak azan. Tarék lom. Hayya 'alas shalah. Na ureuëng hana geuneuk jak seumayang taraweh teungku. Ngon-ngon geugeuhôi teungku. Geudong bak pageue. "Oi, jak, jak seumayang taraweh." "Ha, ék kujak ilôn." Rupa jih gobnyan geumeukat kueh puasa. 20 boh geumeukat timphan balon, 19 tinggai. Pat tapeurunoe keu ibadat. Jak dak jak seumayang. Ha, ék kujak sakét, wahai. Awak azan cukup lagak. Pasti bileue cukup tajam. Imum lagée 300 poh 3 malam. Poh 9 lheueh. Jak tajak. Mandum ureuëng geujak teungku, pakon? Cepat, karena tenaga muda. Tenaga handal. Aneuk muda tukang dong imum, aneuk muda tukang azan, aneuk muda jeuet keu bileue. 15 minét, kureueng poh 9, lheueh seumayang taraweh. Peunoh meulasah ureuëng. Nyoe uroe nyoe taandalkan ureuëng ka gét tuha, ureuëng tuha nyoe ka lheueh tajam awai, ha ék lé geugah, babah thot, geugah na ijak tan. Tapulang teuk meulasah, pan abu seumeujid meulasah hana neugunci, pulang keu droen sampai geuyueb sangkakala hana, beungéh-beungéh kamoe seumayang, jeuet sampai maté di hinan. Bék meunan. Imum aneuk muda saf, teupat dan rapat. Jamaah jeulaih sideungoe meunyoe aneuk muda tukang kheun, saf, teupat dan rapat. Jamaah iseuôt, "Yes." Nyoe ureuëng tuha tukang kheun, "Saf, teupat dan rapat." Jamaah ideungoe likot, "Saf beucikok dan beujareueng mangat taplueng." Meunoe tapeugah, meudeh deungoe lé ureuëng. Maka jih peureulée aneuk muda. Siap, bai dong aneuk muda, bileue sampéng ka ipeuduek miet saboh jih, teungku awak kheun fadlan minallahi wa ni'mah puasa kana. Nyan idong teungku imum awak azan ka lheueh. Allahu Akbar. Teungku imum muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nyang bai meumitanyong lé ngon nyoe, kiban seumayang tarawih beuklam? Oh, cukup mantap. 20 rakaat, ilong meusigoe han teumé kheun Fatihah. Hei, Teungku Imum tanyong that. Ibi lheueh pih bèk tatanyong Teungku sampai salah geukheun bak peureulèe ngat bagah lheueh Teungku bak peutimang jamaah likot. Rab Teungku geutarek ngon. Fadlan minallahi wa ma'ni. Ikheun lawak ikheun, wa ni'mah hai lempap. Peureulèe u bagah. Geureuboh sigoe teuk. Fadlan minallahi wa ni'mah. Jamaah likot rayeuk po leumo karena teunaga muda ikheun. Igah awak likot Teungku. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Geudeungoe Teungku Imum. Oh, na buka panceng. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafiina wa dzukrina wa maulana Muhammad. Ureueng tuha muda keulayi geumita tamèh Teungku, geuuem tamèh. Sallallahu alaihi wasallam geupeuduek. Aneuk Teungku, ureueng-ureueng tuha muda meunyoe teucengkok ngon teunaga aneuk muda. Geubeudôh ureueng tuha geumita tamèh, geugeureutak Teungku Imum. Oi, padub teuk tarawèh? 10 abu nyang ka lheueh 10, tamah meuhan kupoh. Kiban tatamah awak blah deh sikai pri di lapan-lapan iron mantong tamah. Tamah meuhan tampa. Nyan nyoe kon ureueng tuha tukang azan, ureueng tuha meuseulaweuet Teungku, ureueng tuha tukang dong imum. Lheueh tarawèh poh 2, tapeugah teuk. BKM nyang ka lheueh teubeuntuk hana berjalan. Ureueng hana ijak. Pane berjalan poh 2 lheueh tarawèh, soe keuneuk jak? Man saboh gampông tapeuroh keu anggota BKM hana maju cit. Nyan, maka Nabi geumonitor keupada teunaga muda. Ureueng tuha tukang azan, ureueng tuha tukang dong imum, bak-bak thot Teungku, Meulayu ureueng kamat, ilepon Teungku hinan ka hana jeulaih, ureueng gagap tukang kamat. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu, aduh, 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 alla ilaha illallah. Asyhadu, aduh, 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 alla ilaha. Wah, mitampa Teungku rajin lah, aduh, lam kulah. Ya, Teungku. Di imum gobnyan han troh lé su geumantong tatulak neujak, aduh, droeneuh bu hana peue-peue alah, hana meutuwah hai lé kudong kadang kah, hana meutuwah lôn ka tuha kah. Neujak aju abu, di ureueng tuha nyang khup meuninggai uroe Minggu, uroe Sabtu ka beurangkat yub sangkakala jih gobnyan beurangkat keu dalam kubu. Di ureueng tuha, Allah, lakèe meu'ah ureueng tuha. Allahu Akbar. Di ka tuha di makmum milikot, ipike nyoe lheueh seumayang eunteuk, geupike Teungku Imum nyang kana 10 droe lheueh seumayang eunteuk meutamah meu-10 geupike. Rupa jih kon Teungku, pangkai-pangkai gadôh. Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah likot, hana jan malam nyoe pabrik padi berjalan Teungku Imum. Ikheun ingai sampéng ka teut meulasah keudeh. Ikheun jih, peue teut meulasah ma ka ikah. Teungku Imum nyang salah, Teungku Imum dah seumpom lam kulah, ka Teungku Imum teuma. Macam ureueng teumike Teungku. Teungku Imum han troh lé lafah gatrét lé, "Alhamdulillahi Rabb." Ka bi lafah geupiôh lom. Geutarek lom, "Alhamdulillahi Rabb." Gobnyan mantong hi Rabb, jamaah ka icingklot iplueng. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Sidroe teuk tinggai ureueng likot. Geupike dang-dang seumayang bunoe meutamah 10, na 20 droe ureueng geutanyong bak awak likot, "Awak nyoe hôi ka bunoe ramé agoe?" Ka iwoe. Man hana su tapak agoe iwoe. Cingklot. Maikah keujeuh hana kawoe? Hana soe gulong tika, ma geubileue tinggai. Dak meunan soe gulong tika bili-bileue beurangkat. Tapeugah teuh hana maju dibileue pih saboh macam Teungku, lheueh dua rakaat, ibeudôh ju bileue Teungku. Fadlan minallahi wa ni'mah. I jamaah tirai drop-drop jamok keuroi seuôt. Wa maghfiratan wa rahmah. Ireugam jamok seungab ureuëng icukéh ngon, "Oi, malaria." Lam seumayang anti demam berdarah. Pajan maju agama? Maka aneuk muda, nyan monitor ka saboh. Mai tanyoe kiban tamonitor, tanyoe udeb lam gampông Pak Geuchik, monitor keupada aneuk buah. Kadus-kadus nyang ka lheueh tapakék lé geutanyoe. Bék ijih keudroe, itanyoe keudroe teuh. Nyoe dosa, geupeutanggong jaweueb singoh, hana tamonitor geupeugah. Han beurhasil mi hana neumonitor. Tuha peuet, tuha lapan nyang ka lheueh tapiléh keudroe di dalam gampông, monitor. Tuha peuet, tuha lapan beuna seumayang, beuna ibadat. Bék tuha peuet, tuha lapan gadôh maén chip, gadôh maén judi, gadôh peumeuleuet manok lam gampông. Nyoe hana seungab, ramé sang. Gadôh peumeuleuet manok lam gampông. Pat nyang na manok siam gob nyang mita lawan. Nyang bék monitor dari atas ke bawah. Rasulullah geumonitor, nyoe langkah keberhasilan. Ka. Watée lheueh nyan Teungku Putra. Ya, syahidan wa nadhiran wa mubasysyiran wa nadhira. Memberikan kabar gembira dan peringatan. Rasulullah berhasil neuba agama bak saling nasihat menasihati, wa nadhiran, dan saboh teuk wa mubasysyiran. Wa nadhiran, saling memperingatkan. Nyoe termasuk misi dakwah nyang tapeugét nyoe, ka saling menjaga agama. Ka saling memperingatkan. Minimal paleng kureueng tanyoe lakoe beuna nadhiran terhadap asoe keuluwarga. Tanyoe peurumoh, lakoe geutanyoe, lakoe nyang sah mian. Bék neumeulhong lakoe neuh watée ipeugah beuneudeungoe. Neudeungoe peue han? Neuseuôt hai kudang rot droeneuh. Droeneuh ureuëng agam, beuna beuet. Droeneuh ureuëng inong, beuna beuet walau siminggu sigoe. Tanyoe aneuk muda beuna beuet walau sigoe minggu sigoe. Na beuet aneuk muda Teungku inoe? Alhamdulillah, peue malam? Hana malam. Oh, malam mé. Beuki hana malam. Teungoh cok uroe beuet. Aneuk muda beuna beuet. Ureuëng tuha beuna beuet. Aneuk dara beuna beuet. Droeneuh mi beuna beuet. Karena droeneuh ureuëng inong madrasatul ula. Guru yang pertama terhadap aneuk adalah hana laén droeneuh. Lakoe geujak mita raseuki, na nyang lakoe ék u glé, na nyang lakoe Teungku jak keudeh u laôt. Na nyang lakoe supir moto sigoe minggu sigoe geuwoe. Meunyoe neupeuharab peundidikan utama bak lakoe, aneuk nyoe aléh ba ayat seumayang cara rhah iék hana jitu'oh. Maka droeneuh sidroe guru nyang utama. Tanyoe ureuëng agam, tanyoe nyang muda-muda, guru nyang peurtama adalah peurumoh. Maka piléhlah peurumoh, hai aneuk-aneuk muda nyang mengerti agama. Adapun nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen, bék na reuncana poligami enteuk, bak geupeugah Teungku geutamah saboh teuk, ka dawa malam nyoe. Daripada neujak poligami, gét na poli pantai mantong hana geubuet ureuëng. Nyan droeneuh ureuëng agam. Ureuëng agam monitor rum miyueb, peuingat peurumoh. Peurumoh, gata tanggong jaweueb lôn. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah Taala geuyue jaga diri droe dan keuluwarga droe daripada api neuraka. Ilôn lôn meukeuluwarga hinoe dalam donya nyoe ngon gata. Tapatéh haba lôn, taibadat sama-sama, bék tapeudeuh aurat teuh, bék tapeugét gata sibagai adalah jeuet keu ahli adu domba, rata rangkang taduek tamupat, tapeugah keu sinyoe, tapeugah keu sijih. Bék, ilôn galak, lôn beujeuet keu ahli syeuruga singoh, gata pih beujeuet keu ahli syeuruga, mangat meusapat teuh ban saboh keuluwarga dalam syeuruga, beusaban lagée meusapat teuh dalam donya. Meunan tabi peuringatan. Tanyoe ureuëng agam gura uroe nyoe. Na nyang peurumoh teuh sapan-sapan. Lheueh meukawen ngon tanyoe ka hana lé, ka tayue sôk iluweue eunggét keutat, iluweue sôk i dalam, tayue sôk u luwa iluweue legging. Meutapeupheng teuh ilikot Honda Vario, ubé nan leubo. Tapeuplueng-peuplueng lam gampông bék ata nyoe. Jilbab awai na isôk, lheueh meukawen ngon tanyoe, tapeusuet. Kadang roh aneuk-aneuk dayah tameukawen lé geutanyoe. Awai galak keu aneuk dayah, lheueh meukawen lé geutanyoe aneuk muda, kadang-kadang ka hana selera, teutangieng peurumoh gob gura hi, tangieng peurumoh geutanyoe meulimbot-limbot. Takheun, ya sôk bajée lé. Ho tajak, tajak u keudè, Bah isok bajée muslimah nyang gét lagak takheun, hai. Ikeudeh tajak bak pasar malam kon bak nujoh, jak gantoe. Taprotes padahai bajée nyang beutôi ka beutôi. Tanyoe ureuëng inong watée pingai lakoe patéh. Bék watée uroe ngon ôk ka teugleng lagée peujampoh, jilbab hana keunong, ngon bajée partai beukah geuti, ha keunoe, ha keudeh. Bék maté partai gob gara-gara droeneuh. Bék patéh. Tanyoe ureuëng agam bi naseuhat keupada peurumoh. Peurumoh lôn, meunyoe gata tabuka aurat, aneuëk akan jiikuti gata eunteuk hanjeuet han. Peurumoh lôn, meunyoe gata tameu-upat keu gob ikeue aneuëk, aneuëk gata akan itreun jiupat gob singoh. Peurumoh lôn, meunyoe gata hana tajak beuet, aneuëk nyoe singoh akan batat han item jak beuet. Tanyoe peurumoh peugah bak lakoe, "Lakoe lôn, meunyoe droeneuh puwoe péng hareuem neupuwoe keunoe u rumoh, aneuëk han item malém singoh adak tajok beuet bak teungku nyang malém." Lakoe lôn neumita raseuki walau pas-pasan, nyang peunteng haleue, walau hina bak pandangan gob tidak jadi masalah. Lôn siap kuteurimong peue-peue nyang na kupajoh ngon darah daging droeneuh pat nyang na i rumoh. Hana kutuntut leubeh bak droeneuh, ilôn hana peureulée ceupat kaya, hana peureulée ilôn neujak meukat droe narkoba demi untuk neupeugét lôn rumoh raya, demi untuk lôn neubloe rumoh. Hana peureulée. Nyang peunteng atra nyang neumita droeneuh beuhaleue, kareuna hareuta neupuwoe lé droeneuh nyan akan lôn pajoh. Seulanjutnya akan meunjadi saripati, leubeh-leubeh peurumoh geutanyoe aduen meutuwah teungoh imumé. Tapi hareuta hareuem, tapuwoe boh apel, tapuwoe mi gureng, double boh manok, pakek bieng lom. Ipajoh lé peurumoh geutanyoe teungoh watée hamil ngon péng-péng judi, hai aneuk muda meutuwah. Péng meu'en cit na meunang keuh limong boh B malam nyan, bah limong boh B ka puwoe rumoh. Troh rumoh lé pajoh mi, pajoh boh apel. Saripati nyan jitreun dalam kandongan. Lheueh jitreun dalam kandongan, bayi nyan singoh lahé. Watée lahé bayi nyoe singoh, itulah yang dimaksud dalam Al-Qur'an, "Wa fi azanihim waqra." Artinya, punyueng-punyueng mereka-mereka itu tersumpar dengan kebaikan, meusumpai dengan kebaikan. "Wa fi azanihim waqra," punyueng-punyueng aneuëk geutanyoe, zuriet-zuriet geutanyoe meusumpai ngon kebaikan. Artinya, meunyoe kebaikan han deuh ideungoe, meunyoe keujahatan, nyan nyang gét trang. Dasar phon bak puwoe hareuta nyang hareuem. Ingat lakoe-lakoe, sigoe neubi hareuta hareuem keupada peurumoh, nyan akan jeuet keu saripati, akan jilôb dalam manikam, akan menjadi membuahkan hasil. Aneuëk yang dilahirkan, "Wa fi azanihim waqra," tersumpal dengan kebaikan. Meunyoe peungumuman beuet i meulasah, meunyoe peungumuman meurunoe agama i masjid, hana deuh ideungoe. Beuthat rot binéh rumoh jih, beuthat corobong miet rot binéh ulée éh jih, tapi jih han teusuet jih untuk ijak keunan. Pakon? "Wa fi azanihim waqra." Punyueng meusumpai. Punyueng meusumpai ngon keubaikan. Maka ureuëng agam ada pula faktor bak roh geupeubuet desya. Akibat tuntutan bak droeneuh ureuëng inong nyang teuleubeh rayeuk. Akibat tuntutan bak droeneuh ureuëng inong nyang teuleubeh jai. Peunghasilan ureuëng inong cuman bacut, ureuëng agam. Droen tuntut Honda baru. Droen tuntut rumoh mewah. Droen tuntut moto. Droen tuntut perhiasan nyang berlebihan. Ureuëng agam gaji pas-pasan. Hinan meuputa ulée ureuëng agam. Demi untuk kupeuseunang peurumoh, pat teuh kucok, pat kupeugeusé, supaya ngat kumiliki peurumoh lôn mangat seunang. Akhirnya, lakoe-lakoe nyang bak keureuja kantô peugeusé ata gob. Akhirnya, ureuëng-ureuëng nyang keureuja bak badan peumeurentahan peungeut gob, korupsi, nepotisme dan bermacam. Pakon? Tuntutan bak droen teulalu tinggai. Tapi alhamdulillah bak lôn kalon malam nyoe, pak ureuëng nyoe duek-duek ureuëng agam hai, hana le tuntutan lôn kalon alami-alami mandum nyoe pak nyoe. Alami, berbeda ngon ureuëng inong di binéh gampông lôn mi, tiga tuntutan. Nyoe geujak lagée jinoe gobnyan nyoe, nyan beudak beuna meulimong macam siuroe. Beudak uroe gobnyan beuna, beudak malam pi beuleungkap. Beudak meyong beuna, citra pi beuna. Beungoh geusiliek blaih noe, seupôt geusiliek blaih noe. Watée kali geuboh beudak uroe, beudak malam, beudak sinja, beudak kuuek manok. Mandum-mandum lakoe tukang bloe. Watée ka tho nyan, rot nyoe ka geuboh Wardah, rot nyoe geuboh Abdullah. Na beudak Abdullah? Hana, ya, kupike lôn lakoe ka Wardah nyan. Ka geuboh rot nyoe, Teungku, bék tatanyong, Teungku. Bulée keuneng nyang kana han jeuet meunan, babeh péng lakoe lom, Teungku, geutuntot. Ka geupeulintik geubloe maskara. Rab keunoe. Bang watée geuneuk jak ureuëng inong, ata nyoe pakaian ureuëng inong, hai Teungku, hai likot droen pih na ureuëng inong, hana peue ngieng mantong keunoe. Pat geuduek jiôh. Nyang geumeudoa, mudah-mudahan beugeupeugah hai Teungku malam nyoe. Lheueh geupuwoe lam seunalin beudak antak unoe hat peuh kah peuh khée, karak geuyue sangkar kalah hantom geubloe. Ho neuka ureuëng inong? Meunyoe lakoe droeneuh geulakée geutuntot droeneuh beulagak, beumangat bée. Lagée na droe ya ju neupeualami, bék pép-pép jeuet keu meudesya. Nyoe kupeurunoe kusah bak droeneuh. Meunyoe lakoe droeneuh peureulée beulagak droeneuh kan? Nyan geupuwoe hana. Nyan watée malam, watée ka geuwoe lakoe, nyan droeneuh meunyoe gob na iboh, peue ikheun beudak meyong, beudak padat, beudak nyoe, beudak jih ka hana geubloe sapeue. Nyang teupon kanji teuma neutot bak wan nyan neusiliek aju. Rab, rab, neupleue aju. Hana? Lip Teungku hana. Betadin kana teuma neuboh bak luka sinyak, nyan neupleue laju. Minyeuk mangat bée Teungku hana. Hai, vanili kana teungoh neupeugah timpan, siliek. Siap ban neulôp lam keuleumbu, ikheun lakoe, pat bée timpan. Bék seuôt-seuôt, pat bée timpan. Seuôt droeneuh, bée aruwah, Bang. Peue bée aruwah malam-malam lam keuleumbu? Geuseutôt lé ureuëng agam. Ma, keulang geutiek ka culok vanili. Teuma hana neubloe trisna. Bée angék ilôn iteubiet sertifikat internasional. Kiban kupeusayang droe, ku keudroeneuh, memang tiga lagée nyoe. Idroeneuh awai nyoe neupeugah beumangat bée, beulagak nyoe, beulagak jih. Watée kuato, yum beudak 80 ribée, yum lip Mirabella 100 ribée. Aki bék crah kana, tapi watée keuneuk cok hana. Peue lagak, eh? Tanyoe ureuëng agam kuah beuleumak, u bék beukah. Ié beumameh, sakah hana puwoe. Malée peurumoh teuh. Tewoe teungoh tumpang geuieng kiban. Na peugah ié. Hai ié hana payah peugah, lheueh peugah Tuhan. Kon, ié teh, ié teh. Hana sakah. Kuah peureulée beuleumak, peuet panca indra i peurumoh geutanyoe ka lheueh jak mutang, rot keue, rot déh, rot déh, rot déh, rot déh. Ka malée, geutanyoe tinggai tanyong-tanyong sagai. Lagak peureulée, modal bék abéh. Hase Teungku. Peureulée peurumoh beulagak, beudak neubloe. Teungeung peurumoh gob tari, bajée neupuwoe. Teungeung bibi inong gob mulus, beudak neubloe. Teungeung bulée keuneng inong gob Teungku lagée creueh meutarek keudeh wateuh, maskara neupuwoe. Teungeung ôk ka bun-bun Teungku bék tanyong lagée Indomie maté kompor, neubloe vitamin. Watée neungieng aki ka crah Teungku ka lagée peuneulah ka ubinoe teuha, neubloe kana. Bék watée peugah, watée tuléh padub abéh, 370 ribée, neugeusuk bak ulée peurumoh, lôn dék memang lagée kupeugah jameun, kuteurimong kah apa adanya. Tée ka rugoe. Bak peurangui ureuëng inong payah jaga. Ho ka ureuëng inong, ureuëng agam, jaga. Bék watée yue bloe neudhot, bék neubi peungeurtian. Uroe nyoe paké lam rumoh tangga ngon wab peungeurtian. Tanyoe hana tabi peungeurtian, kadang cara bi peungeurtian keupada peurumoh teuh salah, sehingga teupancing egois dan emosi. Beugét cara tapeugah. Tapeurunoe beupah. Óh lheueh nyan tabiat ureuëng inong, ho ka ureuëng inong, kupeugah keudroe nilai sigoe teuk. Ureuëng inong hai ureuëng agam nyang taneuk jak bak pesta poh 12, eunteuk u Bireuen taneuk jak, poh 7 ka jeuet tayue meungui, treb. Abak na nyang karu kukalon. Poh 7 ka jeuet tayue, nyoe hana. Poh 10, hai boh yak tajak. Di aneuk ka lheueh manoe ari kai den-den ka lheueh ibi sôk ipatu cap ciep ari hu lampu. Yak tajak neuk, ka umak ka siau dalam ka lheueh pugolom. Tabiat sidroe ureuëng inong Teungku lambat. Teuh geujak keudeh bak mon keuneuk jak manoe teungku kon geumanoe aju geuseumeurah hai lé teungku bajée partai 2019 tapuwoe rumoh mandum tanyoe. Pulang roh bajée PDI teungku isok malam isok uroe bak wajéb puwoe beulanja geupeugah hai teungku geuyue bloe bajée neupuwoe bajée partai droeneuh bang. Nyoe karab pemilu lom saboh empang paih bajée PDI neupuwoe. Watée éh peurumoh lam keuleumbu neuwoe droeneuh meubalek bajée ulée keubeue neupike keubeue u dalam. Au! Neucén. Nyang geuseumeurah ilée. Tanyoe ureueng agam ka lheueh mutang minyeuk teungku Pertalite dua boh plôk Aqua ka nan taneuk jak bak pesta keudeh. Hai peue ka lheueh peue gohlom. Neupreh ilée hai. Ureueng inong treb. Adak meutargam aneuk kacang ijo teungku lam reugam ka iteubiet dogi. Gohlom lheueh. Treb memang nyan tabiat droe ureueng inong. Siap watée ka lheueh geumanoe geutamong u dalam. Watée geutamong u dalam dua ôn ija andok putôh bak geubun-bun ôk teungku. Nyan treb. Watée lheueh nyan geucok bajée teungku jilbab peuet krek keudeh teungku, bajée peuet boh, nyan rasi hana rasi teungku bak geusôk. Lé geusôk bajée nyoe bukét jilbab ka hana rasi geusuet lom. Hana peue neukhém peue droeneuh. Geusuet lom, lheueh geusuet lom teungku bang geusôk bajée kuneng, baru pakèk bajée kuneng teungku bang oma kahia awak Golkar, hana jadeh geusuet lom. Bang ka lheueh geusôk teungku, siap, ka keunong jilbab Paris, jilbab leumiek teungku. Ka phép keunoe teungku, geupruh-pruh habéh watée teungoh jeuem. Geupeubudoh. Nyan ureueng inong, peukateun droe geuh. Lheueh nyan hi bang geuteubiet teungku. Ka geutôb pintoe, nyoe beuneuyakin. Siribèe sa lagèe tuléh bak plôk minyeuk angén, 1001. Meunyoe na sidroe nyang hana lagèe nyan, nyang laén dum. Pasti na peue tinggai ureueng inong tingkat simacam, nyo kon? Ah, neu. Siap bang geuteubiet, boh yak. Hôi lé bang, ka tuwoe ku ilée, neupreh lé siat beuh. Geupike lakoe, barang peunteng tinggai teungku, sabab keuneuk jak u pesta keudeh u Bireuen. Nan teupeu tinggai. Tah teh jek. Tah tijik, tah lhèe limong. Ata geubloe bak lhèe limong. Bang geuteubiet u luwa geukheun lakoe geuh, "Peue peue ilée ka bunoe ka karab poh 11, peue hana tajak?" Neu tinggai gob sanyoe geudhôt-dhôt gob, peue tinggai? Tah! Bang geu tah lakoe, nan teupeu dalam. Api son sineuk. Nyiek kaya putéh sikrek. Lip teungku, ata jungké-jungké ék punyueng dua krek. Eh, enteuk modal culek-culek nyan boh keunoe. Nyan teukarab troh keudeh bak pesta teungku, rata kacamata gob geuteumé boh beudak ilée ureueng inong. Sia bagi. Neujak ikot kapreh lé. Jan-jan na ureueng dalam teungku tatangong ono-ono ka hana geungieng tanyoe. Antang geulheueh droe geuh. Nyan tabiat ureueng inong, nyan gohlom lheueh. Geuwék u likot ilée sigoe. Hai mai, peue jak tajak keudeh aju ilée. Ban troh keudeh jak u likot nan teupeu buet. Hôi lé bang beuh, siat teuk sagai. Peue? Kuak peulheueh iték ilée takot telat tawoe teuk bèk maté. Kalon. Nyan tabiat, teumasok nyang paleng halôh meunan. Nyan harôh tateupeue, nyan na bak diri ureueng inong. Maka bèk sampoe jeuet keu paké dalam rumoh tangga saling menghargai, na jiran. Óh lheueh nyan teungku wada'iyan, Nabi geudakwah, buet nyang tapeugah tanyoe nyoe buet geupeubuet Nabi. Wada'iyan, mendakwahkan. Soe nyang peureulèe tadakwah teungku? Nyang peureulèe tadakwah adalah ureueng-ureueng nyang ka sikhan saho. Ureueng-ureueng nyang ka sikhan saho geunaréh keupeurcayaan dalam agama. Nyoe uroe nyoe dum teungku. Ureueng Aceh teungku uroe nyoe nyang ka jeuet keu peundeta. Aneuk-aneuk muda Aceh, na neungieng ngon lôn kan? Bak TikTok dum bak seuneuk video. Na kan? Aneuk muda Aceh teungku. Na awak gampông tanyoe inoe? Hana. Insya Allah tameulakèe bubèk. Aneuk muda Aceh uroe nyoe teungoh idakwah, jih ka jeuet keu peundeta teungku. Idakwah, ipeutamong ureueng lam Kristen. Bak geutanyoe ka na padub droe ka dan apabila awak nyoe teungku nyang itamong keudeh langsong jeuet keu peumbesar. Nyoe harôh hati-hati. Ngon peue tabentengi ata nyan? Ngon beuet.